Helo, mae'n wythnos ymwybyddiaeth iechyd meddwl a'r thema heddiw ydy cysylltu efo pobl eraill a mae hwnna'n eithriadol o bwysig cadw mewn cysylltiad efo teulu a ffrindiau dim ond e helo, dim rhaid bod na fwriad i'r sgwrs, dim rhaid fod na unrhyw reswm mae deud helo a gofyn sut aeth y ddiwrnod di neu be ti di bod yn neud heddiw neu ti isio cyfarfod neu be bynnag mae'r pethau bach yna i bobl sydd o bosib angen jyst i wneud godi llaw rhoi llawn allan a dweud, hei, dwi efo chdi, ddwn i am be bynnag sydd angen i wneud. Mae cadw mewn cysylltiad yn enwedig dros y flwyddyn ddiwetha wedi golygu y byd i nifer fawr iawn o bobl yn deulu ag yn ffrindiau. A felly mae'n bwysig cofio hynna, dwi'n meddwl, drwy'r adag mae cysylltu a cadw mewn cysylltiad yn gallu gwneud byd o les i rywun sydd, o bosib, ddim efo unrhyw problem neu ddim byd amlwg, ond mae'n iach pryn bynnag, mae'n beth iach iawn i wneud, dan ni'n bobl cymdeithasol, felly mae cadw y cysylltiad yna yn beth pwysig ofnadwy ni'n wneud, yn enwedig, fel dwi'n deud, yn y flwyddyn aeth heibio, ac yn yr wythnos yma lle dan ni'n tynnu sylw at y pethau bach yna, all arwain at bethau mawr.